Assalamualaikum, Kan. Ha, Kan. Sabalun nonton, subscribe juo lah ciek dulu, Kan, ah. Ha, buliah samangat lah mamak, Kan, ah. Subscribe lah ciek, Kan, ah. Gratis mah, Kan. Ha, tu Kan, ah. Ha, makasih banyak, Kan. Ha, tonton lah, Kan. Tonton lah. Ha, ha. Bara makan ayam, Bo? Lah bara ari ndak makan ka? Eh, ndak salah ambo tiok ari magiah makan. Oh, di ko nah lapa pulang, ha. Iya, iya, iya. Ko kandang anak mu ni ko, Bo. Ko kandang ko digiasi namo nyo. Ari acok angek ni. Atok ndak ladoh dah. Angek dek gak pandamam dek. Oh, iyo. HP mu tadi ma lah? Selfie, selfie, wak lunduh selfie, selfie tu. Ha. Ang aja makin sayang bana ka ambo. Selfie ka ambo, ah. Ambo. Senyum, Bo, senyum. Wes, keren lah ambo. Ha, tu, Bo. Ah, padih, Bo. Oh, awak masuakan ka Instagram ko, Bo. Makan, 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 taruih, makan, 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 Bo. Ketek urang kayu gadang mah. Alah. Iko panuah dek rumah. Alah, alah, alah. Nah. Gas. Eh, mandeh, sia makan tonggak siko ko? Ndeh, udah ingek, iko jalan tonggak lah lamo siko. Iko jalan gadang siko. Dek, iyo, iyo, iyo. Lah rumpiang tonggak ambo. Iyolah, dek ambo ko. Ih. Pai lah dah. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, kok pika lo ko mah. Pitih kalua. Ah, apo, apo? Iko teh ah, mintak sumbangan teh. Oh, mintak sumbangan. Kapatang ndak alah lo mintak sumbangan ang dek. Mintak sumbangan panjang sakaruang pitih modalnyo. Ndak kami tu doh, Tek. Kami baru sabanta ka siko ah. Oh, ndak ang doh. Sia patang dek. Lai ndak urang mintak utang, Tek. Ah, kecek ang. Mintak utang je. Ndak jaleh dah. Lai ambo urang kayo kampuang dah. Urang nan mautang awak deh. Nyo lah samalam bae muncuang. Ang tak sarakah, tak sarakah lah. Ambo lo ang kata-kataan gai. Ang sambarang se. Etek ko urang kayo. Cik rumah eh, oto eh. Beko nak lagi wak beko. Banyak etek ko ka magiah pitih ko mah. Nah, iyo, Tek. Ha, tu ah. Ko kawan nan hebat mangecek ah. Ayo nak nan paham dek ang ko lo. Nah, urang kayo, urang bansaik, eleh dek ang ko lo. Tu, ang samalam bai se. Ha, ko, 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 ko. Ameh madang ah. Eh, dah liteh dah. Lai, Tek. Ako ah. Ambali pitih mo ko ah. Ado baliak lai, Tek. Tiyo ambaliannyo. 5.000 pitih mah. Ambalian pitih mah 4.000. Heh. 4.000 baliak, Tek. Tu 1.000 Tek nyumbang, yo. Alah, 1.000 ndak. Nan penting ikhlasnyo. Ha, bali pitih mah. Eh, pilek yo Tek ko lai. Nyo kayo nah, 1.000 nyumbang ajo. Eh, pilek yo lai. Mangalo mah kejo-kejo. Nan pitih ambo tatap mambaliakan. Indak ka batambah lo doh. Nyo memang model itu mah, Tek. Mato galempanan. Ayolah, baliak lah pitih ambo 4.000 ah. Oi, amba lah ko mah. Eh, Ji, baliak-baliak lah, Ji. Buliah ka tampek urang lo lai. Tu ayo ang tunggu lai. Pailah lai. Oi, tunggu lo. Ah, Tek, ka Tek tambah. Indak ka ambo tambah doh. Jan lupo, ang doa ambo ko. Agak murah rasaki ambo, Tek. Atau supayo masuak ambo surga Firdaus. Leh, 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 leh. Etek manyumbang 1.000 nyo. Ka masuak surga Firdaus lo. Cek murah surga Firdaus etek tu. Nak takawak 1.000 tu doh. Eh, mandi. Assalamualaikum, Mak. Ah, waalaikumsalam. Makan. Mak. Oh, kan ah, malah jadi orang ayam ah. Duduk, duduk kan. Mak. Oh, apo kaba, Tak? Tak ado, Mak. Oh, iko Tak yang sayang Mak, Tak. Dari ma, Tak? Kuah, dari kadai kuah, lua kuah. Taragak lah yo, Mak, dari tu siko. Taragak dari ambo, taragak dari ayam ambo kah? Ya, Mak, ya. Nga ado ayam ko taragak. Oh, cuma kok taragak dari ayam deh, kok nak selfie yang dari ayam deh, Tak. Mak, ha? Mak sayang bana ka ayam ko, Mak? Oh, iyo lah, Tak. Mandi-mandian, eh. Mak lah pandai. Alun. Ambo nak ngecek lah pandai. Eh, iya, iya, iya. Wah, ko Tak ah, ayam ko ah. Dulu kan acok mado, Mak. Tigo kali mado. Kalah katigo, eh. Itu ibo, Mak, dah. Ah, tu kini, Mak rawat nyo lai. Ndak ka Mak mado je nah, roh. Sayang Mak nyo kan. Nyo patuh, ah. Ah, kukuk je. Kukuk je. Kau mama. Ah, ni malu, Tak. Malu, Mak. Malu. Ni biaso namo. Malu, Mak. Malu. Mak. Ha. Ko baa mato sabalah kiri ko, Mak? Ko ka balah kanan, Mak, kan? Balah kiri ko, ha. Balah kanan ko baa ko, Mak? Oh, iyo, iko di apo lo, Mak? Ah, waktu tu di Thailand, Mak, tu. Tu? Duo rabah ayam urang, deh. Tu mato e baa, deh? Ayo, ampia, apo mato e lah ayam tu. Buto. Iyo, tu. Ah, sajak tu maleh Mak tu lai. Ibo Mak, deh. Ah, di Thailand tu, duo rabah ayam urang, deh, Mak. Ayo, tu. Ayo, Mak. Makan garang. Kur, kur. Makannyo indak, eh, lah. Yo, kalau disuruah, indak, ramuan. Oh, makan, makan, ah, kur, kur. Ah, tadi inyo makan tak? Ah. Kur, kur. Eh, karambi. Pamalu, eh, tak? Eh, iya, iya, iya. Ah, icek urang, eh, tak? Kur, kur. Ah, iyo, icek, eh. Ah, tak. Ah, jauah gilo, Mak. Ambo mancari gilo. Ah, tak, buka, tak. Ah, masuak dalam kandang lo, tak. Ah, lamak, tak. Ah. Ini makan banyak tadi, Mak. Ah. Ini model tu, tak. Ini jinak tandang itu. Ngapo ni? Oh iyo, Mak. Tu cerita ngan Mak, ya. Ah, tu, ah, tak. Cik, eh. Apa tu, tak? Urang minta sumbangan. Ya. Nyo gi 1.000, Mak. 1.000 lagi, ya? Iyo. Nyo kayu 1.000 nyo gi, yo. Alah, alah, lai. Kayu matak 1.000 nyo gi, yo? Yo, 1.000. Oh. Nyo pilik kariang, yo, tak? Iyo. Ha, jadi baitu, Mak, ah. Nan TF tu, terserah TF tu lah. Ha, jadi kini yang di awak lah, tak? Jan awak tiru dulu TF tu. Lah jaleh dek Mak. Yang sempurna tu yang awak nafkahi tu mah, yang awak cintai. Ado dalam surek Ali Imran ayat 92, "Alun sempurna kebaikan kamu sebelum kamu menafkahkan apa yang kamu cintai." Nah, contoh yang ado Mak. Awak ado pitih ya 50.000, ado pitih 1.000. Mano awak cintai lai? Awak cintai 50.000 kan? Ha, awak dek pilek awak agiah 1.000. Ha, tapi kalau urang nan iman ipo inyo berharap pahalonyo lebih, kualitas sadakahnyo po kan, indak nah 50.000. Ha, jadi agak 25, jadi agak 20, ha, itu caronyo. Ha, alih dah betul. Ndak paralu. Ha, ndak paralu awak ikuti TF tu doh. Ha, dah. Alih otak lah. Oh, iyo, Mak. Berarti yang awak cintai tu, Mak, awak infak tu gadang pahalo lah, Mak. Eh, iyo lah, tak. Nyo tando awak tu lebih sayang ka Allah lah, tak. Dari apo pun di dunia ko, awak rela magian, tak. Ko indak, pitih-pitih lebih bali awak 500. Iyo. Itu namo sumbangan. Iyo, 1.000. 1.000, Mak. Ah, 1.000, Mak, kan lai tahu betak lah. Ha, dan itu betak turut kan. Alih otak lah. Sadakah ko tak apo dek awak nyo. Lele. Lele. Ayolah. Itu se lah, takana utak lo. Mak pai manatak nan makan ko, kang jago yo, jago yo mak lah, mak pai manatak ko ka dapua tu. Yo tak? Yo. Santa tak? Iyo, Mak. Eh, aia tu baru tu nyo mandi-mandi. Yo tak? Padi lo ayam mak tigeh ko ah. Badaguak badan ah. Ko limo yang urang rabah dari rumah. Bahayo. Wah, yo mantap. Assalamualaikum. Salam. Giko tak, ah? Kami dari remaja masjid mau minta sumbangan tak, gitu tak? Oh, tak sumbangan dah, dah. Tak ado mau pitih doh, dah. Nan ado nyo agiah dah mak mau pitih dah, dah. Sangko nak ado doh. Ah. Ndak baa tak? Ayolah. Kami pai lo. Assalamualaikum. Yo dah. Waalaikumsalam. Ui, iyo nak. Cek Mak Segeh lo. Dah, dah, dah. Yo tak? Siko lo. Oh, ayo, ayo, ayo. Apo tak? Ko dah, ambo jadi nyumbang dah. Ko ayam ko ah, lah bisa dah. Lai ndak berang amak ang tak? Indak dah. Lai sabana tu? Sabana dah. Kecek amak ambo mah dah. Sesuatu barang yang awak cintai mah dah. Awak sumbang labiah gadang mah lai dah. Utamo lo lai dah. Oh, model itu tak? Dalam lo pangajian ang yo. Iyo. Kami bawa ah. Iyo, bawa dah. Ha, deh. Bawa lah. Bawa dah. Deh, elok lah dah. Dah, mak ambo dah. Jago aku ah. Lah, elok lah dah. Musuh nyak ta? Iyo dah. Mudah-mudahan amal ibadah botak samo amak lancar ah. Iyo dah, si dah. Iyo tak? Iyo dah. Elok dah. Assalamualaikum. Salam. Deh, mandeh. Ciek nyo gi dah amak mu pelajarannyo. Langsuang baamalan ka lain deh. Bayo lah. Anak urang. Tak, ma ayam nyo tak? Tak, ayam nan bagian urang, Mak. Hah? Agiah baa lah? Ayam nan basumbangan, Mak. Eh, ka sia sumbangan? Ka urang. Eh, mandeh. Baa kok sumbangan? Hah, tadi kecek amak sasuatu barang yang awak cintai, ha, gadang pahalo yo, cek Mak. Tu yang basumbangannyo, gadang pahalo, Mak. Eh, indak lo mode itu doh kan. Eh, karambia.